Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысуаз аилатәара агуманитартә, асоциалтә, ауаажәларратә наукақәа ирызкын. Аҵарауаа аҿарацәа ражәахәқәа еиуеиԥшмызт. Аԥсуа ныҳәарақәеи ашәирақәеи ртематикатә рбага ашьақәыргылара иазкын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр аҭҵаарадырратә усзуҩы Саида Ҳаџьым лықәгылара. Аныҳәарақәа рыҩныҵҟа иаҳшеит нумерациала еишьҭагылоу тематикала. Ус иҟоу атемақәа шьақәгылеит 25. Анцәа илԥха азеиӷьашьара, Анцәа гәаԥхарҭа хәс уҟаиҵаат, Анцәа илԥха уоуаат. Анцәахәқәа рылԥха азеиӷьашьара, ажәеиԥшь уирчаат, шьашәы илԥха умазаат. Аԥсабаратә цәырҵрақәа ирыдҳәалоу аныҳәарақәа, аӡы шыцәоу иубаат, жәҩангәашә ԥхьара убаат, иагьныҳәароу, иагьышәироу, ахьчаратә функциа назыгӡоу азеиӷьашьарақәа, иухьша сыхьааит, уаԥхьа сыԥсааит. Ашәирақәа еидызкыло агәыԥ иаҵанакуа атекстқәагьы еихшоуп тематикала, ари агәыԥ аҿы иалкаауп 18 атема. Ауаҩы Анцәа илахь иоурц иқәшәира, Анцәа илахь уоуааит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩ Мадонна Ԥлиаԥҳа лажәахә аԥсуа нашанатә лакә афырхаҵа ицхраауа амаҭәарқәа ирызкын. Амацәаз алакә аперсонаж хада иԥсы ҭанаҵоит, даҽа дунеик ахь иаҭаара иацхраауеит, мамзаргьы ицҳахоит. Алеи ацгәи амаҭи аԥсра иахзырԥаз алакә афырхаҵа амаҭ ҽыршьуа дақәшәоит, еиқәирхоит. Амаҭқәа афырхаҵа адунеи аҿы иҟоу ҳамҭас иҟоу зегьы идыргалоит, аха иара амацәаз заҵәык даҳәоит. Акыр ирцәыуадаҩхазаргьы реиқәырхаҩ зегь зылшо анашанатә мацәаз ҳамҭас ирҭоит. Иҟанаҵо жәбахәаԥшла, ҳастол шыхиоу, иҳәан, даацәажәан, рхәы ирҭахыз зегьы рхианы иаақәгылт. Ари аҷкәын ауха даниоз, сара сызлоу ақыҭа, сара саҟара нхамҩа рымамкәа иҟазааит, сара сынхамҩа зегь раҵкыс еиҳазааит ҳәа ҳәаны диеит. Шьыжьымҭан данааԥш, имаҵуцәа еибаршаҟьо агәара иқәуп, ахан дыҩноуп. Ари асекциа аилатәараҿы иҟан иара убас аҭоурыхи арҵареи ирызкыз ажәахәқәа. Зықәгылара хзыркәшоз аҵарауаа аҿарацәа азҵаарақәа роуан ирзыӡырҩуаз рҟынтәи. Амра Зарандиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.